Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Квез виридаз малум тирвал, алай вахтунда Сулейман-Стальский районда Украинада кьиле физвай махсус серенжемда 400-далай виниз инсанри иштиракзава, офицерар яз, контрактникар яз, мобилизациядик акатна фейибур яз. Вири уьлкведа, республикада хьиз, чи райондин администрациядини СВО-дин иштиракчийрин, гьабурун хизанрин игьтияжар таъминрин патахъай тайин тир кӀвалах тухузва. Има лагьана кӀанда хьи, им сад я вахтунин истемишуниз элкъвенва, и жигьетдай районда еке тир кӀвалах тухванва, и кӀвалах тухун давам жезва. Кьилди къачуртӀа, СВО-дин иштиракчийри, гьабурун хизанри ихьтин райондин администрациядин вилик эцигзава куьчейриз къир гъунин, хер-хем вегьинин, газ гъунин, хъвадай ва дигидай целди чеб таъминарунин ихьтин месэлаяр. Ну, чна лагьайвал, и месэлаяр кьилиз акъудизва. Гьа ихьтин хуьрекай сад язва Герейханован хуьруьн поселение. Исятда чун райондин администрациядин ЖКХ-дин ва аваданламишунин отделдин пешекарарни галаз атанва Герейханован хуьруьз. Чун авазва исятда Карл Марксан тӀварунихъ галай куьчеда. Чаз аквазва хьи, цӀийи куьче ятӀани, иниз къир цанва, газдин линия гъанва. И куьчеда яшамиш жезвай Рагьимханова Гуьлризадин кӀвализ атанва чун исятда. И кардин себебни язва хьи, адан гадади махсус серенжемда иштиракзава. И хизанди райондин администрациядиз арза авунвай тир, чпин кӀвалерихъ газ килигнавач лагьана. Чаз ихьтин хабар хьайивал, и газни сад акалнава. Чун и дишегьлидихъ галаз, СВО-дин иштиракчидин дедедихъ галаз исятда гуьруьшмиш жеда, гьада чаз и газ гьикӀ гъанатӀа вичи ихтилатда. Ингье, гьуьрметлу юлдашар, гьа СВО-дин иштиракчидин диде Гуьлриза Мирзабалаевна чи патав ава. Чаз куьне лагьана кӀанзава, и газ гъунин месэла гьикӀ куьне, месэла къарагъарнатӀа, и райондин администрациядиз куьне арза авунани, куь тӀалабунар гьикӀ кьилиз акъудна? Авуна чна, арза авуна, куьмекни гана чаз. Гъана, чухсагъул чпиз, чун сагъ хьуй, вучиз лагьайтӀа. Хуьруьз газ фад гъанвайди куь кӀвалер цӀийибур яни, гьикӀ я? Ва чи хуьре зун жегьил вядеда эцигнавай кӀвалер я. Гьа, ну, цӀийибур я, муькуь туш. Газ галачир? Газ галачир, са шейни авачир, чна шегьерра гъанвайди я. Ну, и сеферда чаз куьмек гана газ гъиз. Райондин руководстводиз куьне лагьана арза авуна, гьабуру и кӀвалах гъана? Авуна, чухсагъул чпиз, гъана, гана чаз. Авуна. Квехъ мад ихьтин дердияр ава, игьтияжар ава, квехъ хъувун кӀанзавай кӀвалахар мад вуч ава? И цикай дарвал авани, вуч ава? Чаз инсанрин сагъвал кӀанзава. Чаз вири сагъвал хьайила вири къведа. ТагайтӀани, гайитӀани гун ийизва, къвен ийизва. Са кило къахве талгьана гайитӀани гузва, самисзава, авач лугьудач за. Чи ая и контордани къвезвай кас, или вуж лагьана чизма. Хуьруьн чӀехибур къвезва. Къведа, кьвед-пудра атана, рахана, рахана, хъфена. Дердияр, абурухъ хабар кьазва. Хабарар кьазва. Хабар кьун чаз вуч кӀан, чаз куь сагъвални, чаз чи сагъвал кӀан. Заз и гада сагъ-саламат хьана хтун кӀанзавайди я. Амин. И махсус серенжемда авай куь гададихъ галаз куь алакъа гьикӀ ава? Зенгер ийизвани, рахазвани? Са 10 къуз чаз рахкурна, хтанвай яни отпускадиз? Рахкурна хъфена. Гила хъсанзава. Гьа войнадиз физ, кьве югъ, пуд югъ кӀвале жедалди чи, ахпа вуч хутах жедалди аниз, гьана я абур хкведалди, авазва. Чпи чан сагъ хьуй, чпихъ галай юлдашрин чан сагъ хьуй, чпи куьмек гузвайбур чанарни сагъ хьуй. Вири чи инсанар я абур, вучиз лагьайтӀа. Вири чанар сагъ хьуй чпи, Аллагь чеб сагъ-саламат яз хтуй вири. Исятда вири чкайра хьиз чи райондани ихьтин кьилин фикир гузва, гьа махсус серенжемда ни иштиракзаватӀа, гьабурун хизанар, гьабурун диде-бубайриз куьмекар гузва. Куь чи райондин руководстводин кӀвалахдай икӀ рази яни? Чун лап рази я. И Аллагьди чи гайид къвезвай чан стха кьилел. Квезни кӀанзавай чӀуру хьана, я чазни. Вучиз? Чпи чанар сагъ хьуй, чахъ галай юлдашрин чанар сагъ хьуй, чпи сагъвал акурай. Вири шейэрихъ эхир авайди, гьа СВО-дихъни эхир жедайди, гьамни чи гъалибвилелди куьтягь жедайди я, гьа иштиракчияр чи виридан мурад сад я, сагъ-саламат яз чпи хизанриз хтун. Сагъ-саламат хьана хтун чеб. Амин. Вири дустарни галаз вичи. Куь чанарни сагъ хьуй виридан. Эхь, хабарарни кьазва, ийизва, Аллагьди хуьй. Вири чанар Аллагьди хуьй. Вучиз? Сагъ-саламат хьуй. Квезни чан сагърай, гьахьтин рухваяр хьана, тербияламиш авун, къе ватан хуьз фин, има еке куь, ам, диде-бубадин зегьметдин нетижа, квезни чухсагъул. Чан сагъ хьуй, я Аллагь. Чи финив атӀана сагъ-саламат хьуй. Вучиз ишехьнаватӀа, гьаранватӀа, гьар юкъуз гъилиз къведач, вилер хьанватӀа, гила артух кваз кьазмач. Дидейрин рикӀикай хабар жеда. Только чандин сагъвал хьуй чпи, гьина кӀантӀани хьурай, чпи чандин сагъвал хьуй. Куь чанарни сагъ хьуй, вири чанар сагъ хьуй, я Аллагь. Мустафа Абусарович, гила чаз куьне алава хъувуна кӀанзава и кьведериз газ гъунин месэла, има и программадай я, и жигьетдай куьне, куь отдел машгъул жезвайди я асул гьисабда районда. Куьне и хуьре, гьакӀ маса хуьруьн поселенийра куьне гьихьтин кӀвалах тухванва, гьихьтин кӀвалах тухун куь планрик кумазва? Чухсагъул, Хизан стха. Гьелбетда, и программа, социальная программа, социальная газификация. Има руководство райондин, руководство республикадин, президентдин программадал алаз и кӀвалахдиз гзаф внимание гузвайди я. Чаз исятда поручение гана главади, чи районда Саид Мусинча, ихьтин ксариз, ну, октябрь список гвазва, чаз чизва гьина вуч авун кӀанзаватӀа. Чна исятда алай вахтунда чи районда маса хуьрерни ава, Цмурар, Кьасумхуьр, маса хуьрер, совхоз, Новая Макка, Герейхановар, гьар маса чкайни ава. Гьа ина ихьтин вопрос в первую очередь внимание кьуна, ибуруз жедай куьмек гузва. Вири патарихъай постараться жезва куьмек гуз. Ну, исятда чун атанва квез чизва Герейхан совхозда. Ма и дидед рикӀ гьикӀ я, дидед рикӀ балдихъ гузвайди я чаз акуна виридаз. ГьакӀ ва чна исятда 200-300 метрдиз гьана газопровод гъанва, ибуруз лишь бы газ хьуй, и ксариз сагъламвал хьуй, михьивал хьуй, порядок хьуй лагьана. Идахъ галаз ина атӀузвай гадад кӀвализни, гьадазни газопровод тухун вучиз хьайитӀа, ибур ихьтин ксар я, ну, дяведин участник я ма. Это в первую очередь надо внимание обращать. ГьакӀ ма за ихьтин ксар чна кӀвалахни ийизвай направлениеда, амазни ама, чи исятда в первую очередь ихьтин ксариз куьмек гун район территорияда. Йигъар ксар гьикӀ гзаф яни, мад хутахна кӀанзавайбур, газар гилигна кӀанзавайбур гзаф яни гьикӀ? Авазва, авазва, за вад-ругуд касдиз тухванва, гьа абур мад авазва, чаз обращение хьайибуру чна гузва, ма специально учётдиз къачуна абур реестр авуна, абуруз куьмек гузва обязательно. Гьабур вири мумкин куь отделдиз чида хьун, гьакӀ ина и хуьрера хабарни кӀанда районда администрациядин отделдиз. Чаз хабар атайла, чна в первую очередь гьабур сразу оперативно адаказ, гьабуруз постараться куьмек гуз вовремя. Гьа и рекьяй куь отделдиз, и санлай райондин администрациядиз, хуьрерин поселенийрин кьилери ихьтин талукь къуллугърин куьмек авани гьикӀ? Гузва, гузва. Гьа ксар чеб советарни чкайра къвез хабар кьазва, абуру чазни лугьузва, ихьтин касдиз ихьтин дердивал ана. Ахпа чна ахпа сразу оперативно адаказ и кӀвалах гъиле кьуна ийизва. Саид Мусиновича чухсагъул, сразу гьада гуьзчивал тухузва районди, гьи тухвана, тухванач, даже должен отчитываться. Авунани авунач хабар кьазвайди. ГьакӀ ма в первую очередь и ксариз чун обязаны куьмек гун. Гьелбетда, чизва, Мустафа Базарович, вири кӀвалахар санал кьиле фидай жедай туш, агакьдай туш. Яни гьахьтин гзаф инсанар аваз хьайитӀа, килигна мумкинвилериз, яваш-яваш виридан истижарни таъминарда. Кхьизва, зарегистрироваться очередь. Кьазва, чакай жедай возможность, чна сразу яваш-яваш, яваш-яваш, яваш, гьабуруз виридаз куьмек гузва. Баркаллу кӀвалах я, герек кӀвалах я, отделдихъ куь агалкьунар хьун. Сагъ-саламат хьуй, чан сагърай. Вирида чан сагърай. Чан сагъ хьуй, я Аллагь. Вирида чанар сагъ хьуй, ийизва, хабарар кьазва, къвезва, чан сагъ хьуй. Сагърай, сагърай, чан сагърай. Вирида чанар сагъ хьуй, гьабур. Дерди затӀ хьайила, ша обращаться хьуй, чан сагъвал хьуй, чан сагъ. Чухсагъул, чухсагъул. Гьа райондиз кӀанзавайдини, район чӀехибуруз, и агьалияр чпелай рази хьун. Гьа кӀвалах кӀанзавайди. Чан сагърай куьн.